Ynne i miet ka 14 tarik heipor chwa wow dap 9 waje, kawi ka kynthai da kynthiar ko na yingkieñ Myntdu wa em ha u surok Shillong Jowai, heiwa da mynsaw jur ko. Katkam wa khana ki bru kiwa lai luti kiwa da sakhi yeini wa jia da ong ki, wa kani ka bru da ku ko ha ka yingkieñ, deiwa ksoh lang ko ya ka phone kawa dang che ha kti, wei syndet syndet da kynthiar ko chei liang ka pynthorneiñ. Kani ka bru da hap ko pynhatre ka yingkieñ hi khlem da poi cha um, wei da kbai ko rap rap, heiwa ki paidbah wa sñiaw da hiar ki wow lai yarap ka, wei da pyntip ki leh cha ki pulit, wei da antad toh kawa dang hapoh 21, 22 snem i rta. Kani ka bru toh kawa da ud wa da kheiñ u tympong kheiñ bood lum ko, wei neiliang ki paidbah da wanrah ki da ka tyrpal yow rah ka cha i thaw wa em harud hi, wei hawa kylli ya ka da ong ko wa tler ko, wei i chnong ka toh na Sohkymphor. Tangwa ym tip wei yi wan, wei kammon poi ka cha kani ka thaw, wei kiwa chong chnong ka Myntdu Pynthorneiñ leh ym tipmit ki ka. Hadien wa slem ki pulit u poi kamjooh leh ka ambulance, neiliang ki paidbah da rah noh ki ka cha sarok, heiwa da em kawi ka kari pulit wa wan, wei da pynthiah ya ka heini hapoh. Kiwa chong chnong deiwa khuslai wa slem wa re ka ambulance u poi, wei da chem chitom wow kit da ka kari pulit, wei yow lait u jia i yi yi ya ka, da sai ki da ka kari yong ki hi, heiwa da kit ki ka cha Jowai Civil Hospital Ialong. U waheh chnong ka Myntdu Pynthorneiñ u Purabor Lamare da khana wa da pyntip ya o yeini wa jia, wei neiliang ka chnong leh da pyntip ko cha ki pulit, wei da yaleh ki katwa ye wow yarap ya kani ka bru. Ha kawa nyngkong sñiaw iwa jingkbai ka jingud yong kawi na ka jingyaklam kawa ud wa nam wa ka khut ko rap nga rap nga na, tæ hadien itæ da yoh i ka phone na ki member yong ka chnong, tæ da nga da phone i ki volunteer yong ka chnong, da wan yarap i, manda pait i tæ chem skhet i ka bru wa man ka kynthai wa da hap na jrong yingkieñ chapoh, ym tip na ki ka daw, tæ hynrei i kam ki nongchong chnong waroh da wan yarap, da wan yatan i kam ki member yong ka chnong. Itæ donhi na ka liang yong ka chnong i toh, pyrtuit yong ka chnong i toh, nga na ka liang ka nongyalam chnong. Tæ da rah da pyntip o cha ki member yong ka chnong waroh kawi. Tæ da wan ki da yarap da yatan ki ka. Tæ da ye leh wanrah ha kani ka por ya da phone leh i pulit, da wan ki ryngkat wa pulit da wan yarap lang ki ka. Tæ donhi. Itu tu.